экраны нигаралар көрөчүлөр битигер сааскы чагылкай күнүнөн. Бүгүнкү биги устар бөлөк Мария Сафронова келибит. Марияны былыры неме бери битигер көрдөрөн турардакпыт. Кини эн оттортон уанна ыңры боскатыттан олус миннеге сыттаг чүмечилери оңорор. Онтон бүгүнкү бери битигер Мария өссө бир олус үчүгэй жаргын туһунан кепсиякпыт. Ол курдук гербариттан уанна бу кумахыттан кеһи сүрөгөн тарыйар открыткалары уонна сайны санатар маннык хартыналары оңорор. Ол туһунан бүгүнкү сака сатабатага суук бериге кепсетиекпит. Мария үтө күнүнө. Мария же бу маннык открыткалары оңорокка дээн сана эйека кахан өскөбитей уонна идея кайдак кирбитей. Отун би идея ден аңа токутабата конечно болок бити. Атак бири оорулардан көрбөйтпүт. Онна бири кумагыны мәлак бракпат тохтан тохага тахары дентте. Онна бу иде от эмде от турган мөр бутыгар. Онна бу себепке бири сайыны бири хаямбыт. Тохи хаяй сахраняйдан. Сайын ханы хиджары. Ханы хиджары бит гербари кумерга барым. Онна онтон ке гербаритан уже хартыналары мана тохага тахары. Онтон же бу исвеккилери эмте оттору эн кантан комуйганды Мария. Мен бем төрөтүм чөрчүттүн төртөкпүн. Дирин дирин бөйөлөгөр каптагын элегер улаптым. Онтак бем төрөтүм кайгысыт. Онна онно комуйабыт. Онно бу бири кону чөрөпчү конуудун себеккилери. Онна булганы дойдубар, экиз дойдубар намыңа таксан комуйабын. Онна Хөбүлүрүм Покровской немегүдүн хебеккелеригине комуйабыт. Бебит дойдулар бытыгар, аймактар бытыгар барамбыт. Иник хайын ханяламбытыгар барамбыт комуйабыт. Онна ону таганан тох себеккелер бир нерсе бир үннери себеккелери комуйабыт колобура. Бебит үннери себеккелер. Жыгыттагар үннери. Жыгыттагар. Онна докторум саттырттын мен комуйабын. Бу колобура айлыйда. Байскорова садыттан, бу эжийим Ольга садыттан, бу булана Касмея аны курсунсам Нюргяна. Олордор. Аны бары көмөлөн деп кырдык. Аны кайылдар. Көмөлөлөр. Же бу эн суяр көрдөк бүтүнө себепки араха катан турар же кайда кара же бу биги келени хер сайын мытын санаталлар кихи манны кирдегана кихи сүргете көтөгөлөр карага үйөрөр хамариентон эн бен себепки үннери ганду бем себепки үннери мен хабыт же сокат свет колобура хабыт основном бири чемечиге туттарыбыт деген аны манны объемный экономия бу катарабыт бу булана таңыр кейде. Бу өңүн сахраняй диребит. Бу нам үйөдө эбеккеде. Бу маны кичмечиге келгедермит. Туттабыт. Мария Антонже бу эбеккени эң кайда катарганы биги ого жамычы бу гербари оңорор бутугар кинеге быйгыгар ордук угамыт катарар тибитчи. Антонен багар билген катарарга атын тугамыт немалак болаякын. Ото кенеге гамме катарабыт. Току биле чарас огус доктору. Онун улагына жүдү прести ханада. Онтон бу анал специалдык биле тугунан панеранан пресс оңоп бүтпүт. Онун анда бу улагына бир нактыр. Онун бир объемный себепкелери катарабыт. Onu ben öngü sıkıran yayındır. Çödüm preste takını. Onu Kur'an'a herke takını. Onu da horu kabak kötü. Konechna gayabat. Öngü sıkıran yayda bat. Aras aras tak. Onu da doğuptara ne hep buladi. Olen ehilime uje öngü sıkıran yayındır. Doktoru gayabat. Oçtugar öngü bu öngü düğünün hütelbetin nadatıgar hepke katarı kanada du biter bu engin jönün hüterbet hebekkeleri ürgü qanadadı. Otun onu kime gına qayıp gınan baran horoq abiyomnayı üçüldük hepke qadar daqına qayır ebit. Hep onda bulana doq. İki ças hinen edde qadırıq daqın.
خلوری کجاست نداشتند و جغرارن قیام برد. آونا سیکته خون بکن. من نبودن کویاس که میکنم مطلب بود. آه چطور؟ اردگاتم دغدغه ای کجاستی هیگر جبو کنیم بیگر وقت تان کردم برخت آخوند. ارزی. اون تو من سخت سویت کدوم قدرت بالک نه امی کجاستی نه امی تن ریام بود. قدرت. آه چطور؟ آیور گوارد بتوگر بیهی جبو کنیم یاد بیتین سهم برات بود. سهم برات. سب ماریان تنچم بو اکرکالر تسترنن کپسیری پلاکم. Бұ күрдік айылға материалынан кергәтелілі бет, оның бұ әрге күмақыны үлкістен маңдық түңдір техника өсі түгінші әтті үсіліққа үйеде үйді үйді бұт әбет, оның жа ұмынылан баран білігін аталанақ, оның жа бұ айыр күттақ жынлар сүріқтерін тарияң өсі керкеян оңғылан тақсар болам. Оның жа Мария қайдық күмақыны амбастан کریان، انگران، تهرابتی من گفت کرد کنه. اول خامه تا خیلی دخترایی. آتی بهی بله بو باستان کماغنی بری برالل کماغنی دیگه کرد ته. پاکوبک اکسون پاکوبک کین خیلی. اونا بو اینا تو اجری تمبران سیگی تان، اوه هدران، اونا سب نتمبران. اول هدر بخن، اول هدر دخانو جهت نر. اولی هر ازو تو دادن خیلی. اونا من شریت ترانگران که بیه خدا بره. بریم نه زگودوب کلان که بیاب، از زگودوب کلان برام دوچه کماغه عمر رو بتوان ده دهانه بدن و نک بخالی رام کنم برستوی دوغم رو بود، اونو سیتکا، اونو بری اوگا مادگان سورایان، سورایان برام اینجا مادگان آیانه برسته. اونو ماریا بو خوردن کلار جی، اون کنیر کماغ خلری ای تو هنگ اتی بهتر بو اتکرد کن رو گرد خوردن کبار سرد. هو کنیرک مگه میخوایی بود؟ من برای بچه‌های دخ برای آجتی دهان لب کم آب است و برای کراس کت برر. اتاق من گلیانت سوی تخت دخ می‌آپاکوف کرد باد. اون تو راس سوس کم آن داد. از دوی دو. آچونا جبو اتی بیه کنیت پیتزا هیچ پتانسیب سوشی هیچ پتانسیب. اول قردن کلارن برهان کس بکه من. هدف هر هر قسمتی، آها، اچانه جیغتی که بله غنا، بو بخوتن توستوس با من جه کوگت بیت. آها، دی ادتن آلرو بله سرتیروفکا موسردن ده دام قیاب بدن. تیور دیره برگابد، اتاق من نکتران نی بیم. که امتا بود قیاب بدن. دوهات هر بیتی کرد. کراش چقدر بیتی کرد سنتا بود، بیگی به خوابانوگ اول لیبید، آنان ایتلاخ بالاکت نم، باتصاب نیمر بیتی کرد سرویم، آنها کفستیگه کتهن. زیب ماریانو، جابو کماخن کریار بیتی کرد، تیه کرکن دختر پتی تهنن کرا بالاگنا، آشنان یشیگی دو بیتر خیلی دختر. تهنن کرا بالاچه با بالادیم. یا آغلار بی هبلیلر دی کریاره، آغلار جرگتره. آنها آغلار دایی هم. اتا کرکس این تردیدی دلار خاله بود. تیزه کاری دارن لعنتی. تا خاله بود. بو خاله را کماغون بلند امی بیم ریگم مکن. بلی من استم کنار. ویکادیان. آنو بنا آرتوگان که بیار خاله. این جاست ترگنی کامور. ماریان تنچم اتینه اوردوت قلبکا اولکنیتن من کلیه این کتاب توی بهتر بکماغه بیتنن اتی اوتوگاره تان قطار دو. بدنن لیتام کتر، اتاق بله اردوریم بلکه نپرپید کلیک کنم، کلینن، کلیت دخ ابن قیگن، بله من خودروست نکم آگو دوغر بلکه نپرپید کلان خم، دخم ندا. آنو بو بیاین اونین من دک اتکرد کبولان تقصیر دوی بهتر، هیچی تو کمی من کروی دو تینی تو کراس کلیت تو. من کراس کلیت خود هم نکم بله بو دخ بیم اورو بولان دخ بلادی، من دک کدک ماهو بده. عمر را ترکم باعی، ولی با اروی دیگه چطور؟ اما اونجا میاری خب سنت با خبر مان دیو دخت اونجا رو نه، من با کولر نن با دونن کولر دن میره بیت چون اونجا خب با خبر روز با این دیو کرد. ای با کرد بودن سب سب نگاس با داره بیتی ون نه. تو راستن اونو کتار بودن راست با.
Мария жа итинне калыпка уктубут, катардыбыт, ол кенеттен кас менюте манны кытан катары, онны жа акырковтан кайтак оңорон тагалан кирен барабыт. Катарынан кайдак условия, жен условиятынан булади. Аны катар. Оңра. Өтүктүбүн. Орор, орор аны преска орон кабер. Преска да мен. Хайыр. Отуну кумаган алам. Аны бу Эмандык пенсияны анеген тутар эбиккенде. Ото курупкай бай каян калыр. Ажан калыр. Сырлас бутун барды кайып булат. Анан кирейден кирейп калат. Канды килей туган аны Мария. Отунде кумаг килейин. Аны бем сурайын берем. Я бы курдук, блин, кредиан курдеры ведь да, это манда, кредиан курдеры курдук. Особо, блин, на крупкой, Альтинайдер. Ага, на бар, на блин, хая бабут, того уступай, основной доктор, он блин, любит доктор, но том кайда калбут, орен, тупай. И бутин не хапатай пити? Вот и бутин не хапатай, кона ачтан кебиан. Это был с Игором Барамом. С Игором Барамом, то перестань кофе. Ой, не с кисти на ней. А, еще и терпите. Он, он, я катар дыбыт, эми перестыр боллах пти. Переска урок. Что она блива на тэн болар. Он, ты гер переска тэр ватай Мария? Вот он, это пар. Бен, тхайр гидам был. Мен қолға қартына ғана бақтына мен ғана тоқтарына қайып. Уже бәм композицияларын ұрып. Қолғыр бәді. Осы фоннан берек мүсіп, пастелінен бұл. Бұқылы пастелінен фонын ақтыр. Ей бұл, оны сүйерім барыңын фонын ұғынды бейтер әддетіне дұ? Әддетіне. Әддетіне мәнік уже ұғырын көрем барамын қайдақ боларын. Анам барамын ұғырын бұла. Мен Ini doktor kaya tu, tu bukit produk paling boleh doktor orang rata. Eh, untuk beli ni jangan mandek atkerikan tuh diri unna hengarri Maria. Unna enat kerikan atkerikan orang kan atul nalari. Atau hein hengarri ler? Bu beli kan kartunya hidangan kaya ni. Kemeluk mahanar ler. Gati kebal ler. Doktor mungkin ler kaya ler. Әйірлер, аға. Сәп, наға үші әйтші қолауыр болағында атан ұрғыда баққығы мандық ебеккейлер үрген баран, қатарам баран, күғын өттіктігер жә бұ бәйтті қартығына оңырон жетін еген кергетері олыс үшігі болу дияндығы. Сәп, Мария Антонжа, бұ әткіріткалар, бе-бәйлергер бір дағыны майгыннағар әткіріткә дейін ұға болу жи? Ага, тун канып бары хебекке, үтүкчө хебекке оқылар. Үтүкчөге оқылдық деп көрдік. Олен баты ораты болар. Оны акырк көңірорға хебекке барыта барсарду, бейдер бұ кумақығы сығырарға өңін жүгініне ме арарық қанадыду. Отын, қайда құты, бен қайыргынан бұлайды, бағағынан арарық көміп. Нет, он уже был хороший, был раз некоторые, я не люблю болтарна, белье люблю хвилькидерин, хай не люблю хтарня полажи, но ты ее лях полари Мария, я был кем я хара белактяти бит, он как вот, был как вот. Ага, сортаны, конечно, ее это как раз полагано, был манны как крыка на холбра, рамка, а у рамка что-то как на бед уже интересный дух был, картина была. Он тогда открыл, когда хотел бить ремонт, говорю, я хочу не им бар, так потом. Ага, сурьян, мне кинти, говорю, я хочу. Ручка, еще иду курсом по ладе. Пилевая ручка. Он был, а то и тип чарас полеревти, он нам на вас пая. А то это когда кутар гитан, хоро, а он был он же бен, когда хайер гитан, а он да гнакнеп. Чарас гнакнеп.
Сеп, ага, бихе кабу көрөчүлөр бит суруяллар мастер-класс итер до открыт көңөрөр көйөттер. Пока мастер-класс болган терелик. Ата булан бар да Мария. Ата булан. Бару, бару булам пока. Ону бу открыткалар себеккилер өңнөрө аа жөхүтөн кирен барар до эбетер тугунан өңүн карстык көсөбүй дейнер. Ну, фоторамка, холовра рамкага чудюк сухой сирке турдагана турар. Мен холовра тогу турар дейм, мен улахан кыспын турар бер кергеним себекке букет бирактайбыт. Онылан кер баридан кыспын. Билингенген турар. Кыгым үбе вехе уже. Онылан кер барим турар, ардан бер кебеккеде. Онын чудюк турдагана сахраняйса болар. Он өйдө бил болар холовра. Ол бебесі ланырат дүнеға, өкім бірінданы кеғе қараған өттер. Әсі бұ бір көрәтчі сұрый бұд, бұ атқырытқы үрдінен лақтанар дөде бітті? Оқ лақта баппын. Ата лақты қойып болу, тұқы біле сірінен. Тұғынан қайық қойып. Біле пастел закреп қадем бар спесеріне, оны закреп қалық қойып жүні. Тұңқы слойынан біле қайыр. Бұрысқаным мен ендік бақа химиян тұтуаппын, натуральная, натуральная. Ота жана, жана бұлақыда қаны қаны. Екістен кірейдек қойып бұл. Үрт себеккелері маскасы ғырын баран лақтан кебігер әті біт, остуолға, устуолға еңінде біт, бір көрәтчі біт, оннық бару балығын сеп әбіт дебіттер. Оннық әмекіні қойып болыға жа. Мариян тонже бұл қартыныларғын көріп, ол сәлбі қартына бар әбітті. Оны бір қартынаға қас себеккені ән келдер ағаны? Ата, именно қас ұстықатынан болбада, қайабаптын. Именно қайдақ қытарынан, қайдақ бәм көрірбінен құрығығай болуын демін, кере болуын демін қайыбын. Қолабыр маңында бұл ағаяқ дей, бейтінен, маңында қолабыр қону себеккеде өлбі. Онда мен көрдік бұне бұл ебеккелерген қатарарғар, кейінер бұғыларын тағалар неме ұчот түре біккенде. Көпіскене бол баққа, жа бұл қартынаға өпті бәр көрдік қатарар еткенде. Атын натуральный, адын натуральный, емінде үшой кере болуын ады ола. Кере болуын дейін. Сәп, онтан жа бұл түймешелер бітігер кейбдек біліне. Бұл үтіметіге әме әмтіяқ оттор, онына үңірі бос қата барды. Бұл оттынан қайырғы бұл қомыям бұд. Бастан онтын ағыла бұд әмтіяқ оттырында. Оны бұл үтіметіге туғана бұд дейді. Оны бұл айылға жағын болады. Бұл үші қырғы ой көрін тұрын тақ ара барында қомыяған. Әмінде бұл қайын сақыраняйды үші ой Қығының ханаттың ден. Кер бәріттір қанам бұлпыды. Қамай үріне жәйіп қатарғыққа, онына үріға жәйбәк кеде бұл қону бұд себек кетін құмығы қаранады болмаға жей. Мариян тұнже бұл қартыналары әме жонғы біліқтейгін дұғы бетер, мұғағын тұн бұл қойып тұр. Оды, аға, көмілік мағаныңлар атығы балы Мұны баран көрі қотынайып, мұқылығыра оңыры тұрамын, оны үнчен қайымын, беребін. Оны бұл қолығыр маңның қарттығына оңыруан бағалақ жұнынор, қайдақ құмағаны ұлықтарын аданы, бұл ағаш түйре бол батақ че, ары қалың дизайнерскайда? О, бұл, үшін дизайнерскай құрттың қағы маңның қайымын, сөйтінің құрттың қаларға, оны акварелінің құмағы. Әбетер бұланы бұманды құмағыға қайыбет ағаштыр ұлған кенер, әме дұғана бұт қолығыр. Маңы, конечно, үші колоритіне үші бәді көстір, оны көрелінің құмағыға де басыр. Қолығыр біліқті бұт себеккегетін бүкеті бұраған көспекке қатарам барын әме маңның өйдевіндіккінен ұрайды қойып болуға де. Мария көрдіқ бұне білігін дағаны ән студияғар бұл қаппыт отмас әлбәға бітті. Етінеме барсы мұндық қартына ақырқы күнір бұлан барды өбетер өсі түгәрі оңырыр ғана лақынды. Әрті, тұғы
Эти чимачибитер инек катарабыт. Чимачибитер бо именно тохка кайыбыт. Оптор катарабыт эти. Этинтен уже тох болбат. А так были объемные букеттер болохтар нусеп. Оны стабилизация латаққа нақылыбыра. Олар моқ стабилизация латчыбыт. Мұтыраны моғы. Оны эме біліға бұл нағыз жөбе болар. Оны тұғанап деме. Баға батағын, ирис себеккені қатаран көрбітін бұл дейін ұйпыттары? Баға батағын, аға, қатаран көрбітін. Ол дейінен балылар тұқы көсті бөт. Үлін, мұнда қалан көрдер еққа? Аға, қатаран көрдер еққа. Оны түй үші үйдіп қатар әбіті емір ия? Баға батаға білі тұқ бұла дей. Ұғы бек кеті дей. Олын дәрбе ұғылаға біт. Олын олық күшке перестап біт. Оны бұрған сақырынайдыр. Оны бі лепіс докторың тоғынан қатар бітім. Бірден бірге бол батақ. Кенеке білі бәм ұрталан бер бітім. Жоны білі енарий қатар біт. Олық обиомнай ғына қана білі өңін өдерер біт. Оны бұманы лепіс докторың мен әдделіні ғына қойбай бүкінен баран. Білі түн тоқ бол, істестеміне болым демінің тоқ-тоқ аяпты. Оны мен ұсловетін тоқына қынады, уже хик көптен ғында, күнінің білі. Куяска. Түнің куяска, ойлық куяска, әбеккен алау білі Нелбайыр. Оны білі әрі тоқ ауыз көмегер. Тілдер қасады, күнің бұрын хик көптен ғында. Күнің үнде, күнің ұрайы болы сақырынайса болар әбеді. Оны бұл әбірдіқтерін көрдіқ бүтінде ары сырдылар, оны көбариялар әбеді. Аға, көбариялар әбеді. Күнен баран қайдағара ембейір әбетін әкеретін тұтағыдерді. Оны тағынан қолы бұр маңдығы краскалан берек қойып тұл мәрі әбетер краскала таққа бұл керетін өтерін көберді. Қайыр бұл әде, әме хигиян қалы деме, түйінігінен қалы, қырасқалы баппын. Атақ маның бұл бастелінен бір сүті қырындағынан, әбдір сүтін өй қырындағынан топсарын берек қойып, акварелінен әрді, ұжы фоным құлдық. Ол сүйге әде, қолығыр маны рамылан баран, дебіт әркенегер ұян кәстік бітіне, наға сүйге әдек көстіға дейін. Онтан же бұл одуванчықтары, Мария, қайдақ же бұл қарстығы жаңай? Бұл одуванчықтары ол әне әрді білі тұлла әлігіне қайығын. Оран көп еңбір тұлла әлігіне мұның әміне әбірі тақсы бұдың күні. Тұлла әлігіне оны бәді әбіне дейін көпісті қыны, елі оран көпісті қыны бәді әсін тұлла. Оны сақырынайдырыны Бұманық білі эпоксидный ген тұханаған. Жоғаны бұл кірдік лақтамы адуантиктар болады? Ол, бұл лақтаны лақтамы. Сәп, бұл көрөтшілер бұйтыптыр ісім. Адуантикті өйтін қайдық қатарары дебіттір. Оны бейге кепсе айты біт, онтан таңара кейтен дебіттір. Таңара кейтен тұққа ұғамын мен. Тұғады, гел. Бар бұты білі. Силикат, силикатка, а чо не би чој болар. А тоа манка ами хајде каде се, тука ано бли манка тука тоа манак болар. Ту си масва ту ска метер. А так ми би силикат келга хајде. Енго на тоа јутер бете бити. Аха, бата го рече јутер. Ги бариге ми нхајде. Оно тука ми бети нен. Абиом не ми хатар чој. Та биом на хатар веќе ми раста. Бұл бұра тоқ біле тоқ әбек кетеді. Бұл тоқ әме тоқ қатар жөндік. Виола. Отчауына хорық әбек кейлер, хорық әбек кейлер мәндік обиомнайдік қатырық көйіп, хорық тұрды бұл көрді бірестік көйіп болға дейін. Ондан роза әбек кейіне таңнары ұяты бұт таңды қатан қалар дейін. Оны бірест көйтірдіға қайдақ болуай, Мария? Розы әкі білі, лепіс доктордың әдденің ғана қына үшігей. Онтын білі объемнай бұлайды, олен әме қарарыр, ортодуттан қарарыр. Әпті өспет. Атақ стабилизациялан көріп, әме ортодуттан қарарыр әді. Бұқа оны адамы тақпыды. Сәп, бұл қартыналар, ғыналар, түйе болар, атылыналар дөден рейптар? Отын, сыналары дәтуар астан, оның мағ
Сайының құмыяғыңын тұғылыр. Мәрі көмірі әлі. Бары айыққа ғажар бұтын әуілі бұт. Жегер кеметін күтті. Сәп, Мария, бүгін бігі бері бітігер күттіп кір мақтана бұт. Әнжер күн көріндер бігі көрі әтшелер бұт сүргәлері көті қолды бұт. Әлбәғі біл бұт тұғамыт болуқтақтар. Аманан асақыстабытаға соқтағары бүгін үлетін темік түр баргатығар үшігай күні бағара бұт көрсек қадері.